Orono Belakena kirma chinsake lahar party ka agartala to khwai phailachu khaimani lahar ksaro Khoroknwi lahar Patiwi nai Khoroksa Jagano Langma adika tai Khoroksa sibio re par rohorjaka Belakena kirma chinsa khwai simi hejamara phai tonglai mani fia hejamara sokbai asini no khwai belphang kamio haikaba amchayano lahar Patiwi Langma arinani nangka Khoroksa Tiprasa ne Bokwmwi bisinti saiman ka Langma arinani mung rotis de broma bihik sakuplung hnoi Boprangjwk noko thangai naharei noko kipili phaifru no amahai patimung patihani saiman ka Langma arinai takhuk rotis de bromani kami engka hejamara ardi bolokni bising khobjak murabari ka bihikni kami khwai ni chung saiman ka patiko tamsaka khananya jisini mantli जों जे साइमन मानि मते बा जे इंको मानि मते जे पार्टी मुंगनि इंको कांके तासिं लाइक अराउंड 4 o'clock दियों न गतनांका जे गतनां मानि आमा बसिनि नकनि बरक खाइनो क्लायो आनि जाति गुस्तिनि बिसिङो न मा माने आंबो आं जों खवानि फाइमानि बनो जों फाइमान जा पाके जस्ट पार्टी मुं पार्टी खा आमनि 4 मिनिट होते 5 मिनिट नि परे जों अरो सबायका गा सबाय मानि परे जों अरो काम कइनो खानाका बा नुबो नुखा जे अरो बमा हाइख्लाइसिन बरक बा आनि नकनि बरक बा सिनि तिप्रसा बमा हाइख्लाइ जे एक्सिडेंट ख्लाइजाका बाहायके इंको कासं अरो क्लियर ख्लाइ नुफायका अरो जे गारि बनो उंक्लकति ख्लाइ जे थुताइ आकुइ बनो क्लांखा बनो क्लां मानि परेव ताइसा जे बनि लगियो बनि इंको तंगो बनि सालि नक्लायो बोप्रांgjwk रक्ताना ए बनि बोप्रांgjwk क्लायो ओंका बनो बरक माने थैयाकु बा बदुखु मान्याकु Oma haikhlai nugui brok taise agari driver botase begiari ui akui taise bono bo phera ui akui inkoi kalangkhang ka amoni porewong ka boning ka kai boni lakma sosugya ko haipono ungklogo tai onyo gari phaikena ka amon nugui agari bo manjana kiri bo kutul oroni kutulang khata bo ka haipono je sengoro phainu phaikya nungmani porewo oro sorkani borok bai boseng ko ekjona bai kok salaikya ba o area ni borok bai boseng tabo kaham kok salaikya salaimani pore boseng oron phainu phaikya boma haikele je serious ka seng oron nukai ko oro no je incident mani oro boni brain kok jak ayang bka khitar jak oma haiklai seng nuka bat kuno amoni spot kuno amoni action grei taksuk jorawo seng kuno accident mano jo o accident mani kuno action khlaijagya government ni borongso oro just 200 meter ni bisingo si tongo or 200 meter ni bisingo tiasar kem tongo o kem ni borok oro nugya ka a bisingo je someseng khwani phaipro a somoyobo o buskango belphang aro bracket tongo a bracket to khorokni tongo khoroksa tiasa tai khoroksa police ningana khaki sumjak borok constable borok sino sairo horo je buskango omai ke accident nka accident ngi yakui khoroksa boroka thikya spot death ini borok sairo horo spot death nka tai khoroksa thiyaku ni borok sairo homani porewo borok sairo ja aro tiasa ro 5 6 tongo a tiasa rongni phun habya ini borok sairo horo nkai phun habya ba nor bongna kisa saidi sayaku je bike ro kisa saitok lai ba kisa koklai to ni borok sairo hojak singno nkai bat jeng phaimani porewo phaiyaku oro spot phaiso pakya khoroksa tiasa kariyo ro Khoroksa sorkari ni borok kebo krei seng nuk phaike oro koyekjona sini public ngana 6-7 jona ngai seng phayoro nuk phaiman poreo seng borok kok salaikya salaiman poreo kan seng road blockade khlainen siang laikya jetu sorkari borok oro kebo krei ngangka seng to sini borok je amte haikla thui thangka khoroksa tai khoroksa banchi jak tongko boni no seng tamo khlaiman tam khlai buskango agungman tam kha seng justice maniman amno seng konani bagi seng road blockade khlainani bagi immediately seng ko sini bokroko seng wansugui seng a samungno sengkha sengmani porewo taksu jorawo ko mutamuti seng buskango oro mutamuti phai sobaike je sorkani borok bo je rajdati tongnai borok bo taksu jora phai sobaike sokpaya ku seng borok bo taksu jora seng kok salaikto hera jangai takhok song borok biangni phai tongmani borok khwani phai tongmani engka je ferone gari bo bai khwani no phai tong ungklok bini je fera jaknani bihik bobo sakuplung tini da serai asanyo khana aisugo da asanyo amo saiminya amo ni bagi boni Boprangjwk no bonna hana thangmani ta nahana thangmani engka boni Boprangjwk no tubuyakui bo phai tongmano lamawo omo haiklai phai tongmani somoy no incident ba o accident engka a bisingo je o accident engka romdi bor
rom the ball left side ni phai tongai gari right side ni phai tongai thu ta kan ka ama alada sing amna ex mana alada case class sing one sui na me ko but this is in the one way kaisa lama bono in the same way in the same side tono incident ko accident ka gari bo phai tongo khwani phai tong mani inka bono unklok ti phai thu ta kya thu tai mani pore boklai kya inka boklai mani somoyo bo phera jaka inka bo phera jaman pore o je boklai purang kai boni burui bo ku mana bon salita bon sali bon Boprangjwk bo kutul jakti thangman pore bo bong ko purang ka ta se bono bo begiari bu o gari rok bono thutai mana begiari bu pherai bono bo yangti khlai sasu klang thangka oma hai abon no se butike saiman gajen to amo haing kangkai begiar riute se pherai amo haing kangkai bono je somoy bo oro tongphro borong no je khosanai ro ko ekjono area ni ko tongo kai government ni borok bo tongo do je somoy o je borok ni brain no o hasingsa phobi klangkha ba bukhana yang kitari klangkha o mo phopnai mo khitanai inka government ni borok no tongo ro ba public bo ko ekjona tongo but a public sabong ka sing tapro oro sokpai haipun sing kisang nu khnaka khana mani bising tita a somoy o buri jawab riman ko